Y un feliz, feliz dia, un feliz djaroso meinta. Anto nos t'ei cu otro edicion di Den Cayente di Wega. Tambe nos ta bay para keto riba algun topico interesante di e mundo di deporte. Cuminsando cu futbol local, su prome division. Nos ta bay tira un bista cu bo riba locual ta trata futbol local despues cu e hornada, e hornada a finalisa ayera. Nos ta bai para ketu riba e tabla di posishon goleadó, ekiponan ku mas ta destaká. Nos tin tur esakinan pa bo awe. Miéntras nos ta tira un bista tambe riba Juegos Bolivarianos, Kòrsou su partisipashon den Juegos Bolivarianos. Nos ta tira bista riba beisbòl, riba vòlibòl i tambe pendiente pa aktuashon di Glenka Antonia ku awe ta bai buska pa yega na medaya pa Kòrsou den Juegos Bolivarianos. Tambe nos ta tira un bista riba e mundu di NFL pa bo. NFL tambe ku ta drentando su rekta final. Tin hopi kos interesante pa tira un bista riba dje den e mundu di NFL. Nos ta hasi tur esaki i hopi mas pa bo den otro edishon di Den Kayente di Wega. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na kuater 32. 3000. Banco di Caribe. Mi casa woo! Ya mi a registra caba. Na unda? Mi casa woo! Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, Kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari binti 26. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Y nos ta bek den Cayente di Wega. Nos ta bay tira un bista riba nos futbol local su maximo nivel, nos prome division di futbol. Ayera tabatin e partido entre Scherp. Skèrpènè ekipo di SUBT, Skèrpènè a gana e partido aki ku skor di 4 pa 0. I konsekuentemente nos ta bai un tabla di posishon ku bo ta bai mira riba e pantaya na awor aki sumamente interesante. Jong Colombia ta na kabes ku 6 punto, e úniko ekipo invikto, ekipo Saminero mustrando sólido, anto ku un saldo di gol positivo 11. Ta sigui nan ekipo di Jong Holland. Jong Holland ku e temporada aki a sali pèrdè nan promé wega kontra Skèrpènè, pero tin sinku wega sigui gana. Skèrpènè ku nos a kaba di menshoná awor tin 13 punto ku un saldo di gol positivo 6. Ekipo di Skèrpènè tambe sólido e temporada aki. Bo tin Victory Boys ta sigui awor ku 11 punto. Ekipo di Pariba ku tambe a registrá un viktoria laatste grandi kontra Ndeba di 4 pa 0, tin 11 punto, saldo di gol positivo 7. Djis nan tras Inter Willemstad ku 10 punto. Bo ta sigui awor ku Santo Dominguito ku 8. Barber ku a kuminsá malu i a rekuperá resientemente ku algun viktoria tin 6 punto. Undeba tin 4. Anto e parti mas abou bo tin Atlétiko Saliña i SUBT ku 1 punto. Kaminda Atlétiko Saliña tin un saldo di gol di negativo 9 i SUBT su saldo di gol ta negativo 13. Ku otro palabra, na e momentonan aki SUBT pa saldo di gol SUBT ta na último lugá di nos tabla di posishon di e máksimo nivel di futbòl, e promé divishon di nos futbòl. Ekipo di SUBT i tambe ekipo di Atlétiko Saliña ta batayando den parti mas abou. Pa loke ta trata ekipo di SUBT, ekipo di SUBT último resultadonan no tabata bon. SUBT tin for di despues di promé wega di temporada no a saka punto i ta pendiente pa wak ku ekipo por rekuperá. Ke bo por mira aki nos tin seis wega, nos yegando na e yegando falta tres wega mas pa nos yega na final di e promé buelta. Ya bo por mira algun ekipo a kuminsá distansiá nan mes, manera Jong Colombia, Jong Holland, kon bai bin tambe Skèrpènè a kuminsá distansiá nan mes i bo tin tambe djis nan tras e Victory Boys ku ekipo di Inter Willemstad tur tin dòbel dígito di punto kaba. E bataya bo por bisa featuring pa awor ta mustra ku e bataya pa kai seis ta bai ta entre e sobrá di e gruponan, e sobrá ekiponan, un Santo Dominguito, un Barber, Undeba nan lo por batayá pa e di seis lugá, mientras dje banda bo tin Atlétiko Saliña ku SUBT lo tin ku bringa pa sa wak ken ta sali, ken ta keda na último lugá. Un bataya interesante si lo bira, pero manera nos sa, anto manera nos sigui futbòl lokal, por bin kambio den e parti ei. Pues e bataya pa e di seis, e último kupo pa kai e seis i tambe den un buelta kos por bòlta i bo por haña bo otro ekipo den e parti mas abou di tabla di posishon. Pero esei ta loke ta trata. Nos máksimo nivel te na e momentonan aki preparando pa fin di siman nos haña kontinuashon di e máksimo nivel di nos futbòl lokal. Di tabla di posishon nos ta bai pa loke ta trata e parti di keeper. Nos keepernan ku mas destaká esta ku clean sheet. Clean sheet e temporada aki bo tin bo ta mira riba bo pantaya Ruentley Sumter ta enkabesá e tabla e tabla di clean sheet. Esun pa splika clean sheet, clean sheet aki nos ta referí na e weganan ku sin tuma gol. Den e kaso aki e keeper e keepernan di tantu Jong Colombia, Ruentley Sumter i tambe e keeper di ekipo di Victory Boys. Nos tin ku tres clean sheet, anto bo ta mira sobrá di tabla no tin asina tantu clean sheet e aña aki ku bai bin, pero bo ta haña Sumter tambe Sumter ku no tin hopi wega hunga, mirando ku ta tin kompromiso ku selekshon ta enkabesá huntu ku e hoben keeper tambe di ekipo di Victory Boys. Pa loke ta trata e ora ei nos ta bai di keda sin permití gol pa hinka gol. Anto akinan bo ta mira un tabla di posishon kaminda e tremendo delantero Davidson Rosa ta na ta empatá na promé lugá ku e delantero di ekipo di Skèrpènè ku ta Alejandro Fernandez, tur dos ku shete, Stalin Lopez di Dominguito ku sinku, Darlison Ellensburg goleadó di Kopa Kòrsou tambe ta biniendo duro aki. El a yega sinku gol, Jeandrick Hugo di Barbaro ku kuater, Federico Cattaneo, e sensashonal atakante argentino di Scherpenhek tin kuater, Anchi Martina kuater, Herion Alberto tambe ku kuater, Anthony Sanchez di Dominguito ku tres i Christian Pop di e ekipo tricolor di Holland tin tres. Esaki ta e goleadónan di temporada di e temporada binti binti sinku, binti binti seis te ainda di di promé divishon di nos futbòl lokal. Manera mi bisa bo, preparando pa un fin di siman wak kiko ta bai desaroyá. Obviamente nos ta bai na bo tambe e weganan ku mas e weganan di e fin di siman aki tambe pa bo tira un bista riba dje. Pa loke ta trata awe nos ta na djarason falta unicamente dos dia mas pa nos haña e sorteo pa loke ta trata fase di grupo di Mundial 2026. Obviamente aki na Kòrsou i tur yu Kòrsou rònt mundu ta pendiente pa asina sa kiko ta bai bira e grupo di Kòrsou. Tin hopi hende ta siguiendo rònt mundu ku Kòrsou mirando ta nos promé mundial i obviamente tambe e parti ku Kòrsou a logra bira e pais tantu na grandura i tambe habitante di mas chikí pa klasifiká pa un mundial. Anto tur wowo ta fihá riba Kòrsou i nos tambe obviamente tambe ta bai na bo tur loke ta trata e ora ei e kaminda pa yega na e sorteo i kiko finalmente ta bai bira e grupo di Kòrsou den e mundial 2026. Pa awara drumi awor nos tin drumi dos anochi mas pa asina nos ta sa kua ta bira e grupo di Kòrsou den mundial 2026. Nos ta bai pa un break, nos ta sali un rato fo'i futbòl, nos ta bai pa un break, pasobra ora nos ta bèk nos ta bai ora e Juegos Bolivarianos kon ta bayendo ku e selekshon di beisbòl, vòlibòl tambe, nos ta bai para ketu riba nan aktuashon I tambe Glenka Antonia. Glenka ta por buska medaya pa Kòrsou kuminsando awe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa woo! Ya mi a registrá kaba. Na unda? Mi casa woo! Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. nos ta bek i nos ta sigui mesora ku Den Kayente di Wega. Nos ta bai Peru. Kaminda nos ta bai tira un bista riba nos selekshon di beisbòl. Nos selekshon di beisbòl lamentablemente ayera a bolbe sufri un derota atrobe sorpresivo. Despues ku e dia promé nan a pèrdè sorpresivamente kontra Peru, ayera sorpresivamente Ecuador tambe a gana nan e biaha aki ku skor di 10-9 i Kòrsou a kai awor na un ganá, dos pèrdí den e pa loke ta trata beisbòl di Juegos Bolivarianos. Esaki ta pone ku awe tardi Kòrsou ta den, nan ta bisa na ingles, un must win situation kontra Venezuela. Nan ta enfrentá Venezuela i nan mester gana e partido aki pa despues mañan nan topa ku Colombia. Nan tin ku gana Colombia tambe pa asina tin speransa pa por sali for di e round robin i bai hunga wega pa medaya. E dos derotanan a kai manera baño di awa friu obiamente pa tur hende ku ta sigui beisbòl aki na Kòrsou. Anto esaki awor e selekshon tin ku bòns bèk hungando kontra e dos selekshonnan di mas fuerte ku tin den e torneo aki ku ta Venezuela i Colombia tras di otro. Anto buskando viktoria pa asina garantisa ku nan por bai buska medaya den Juegos Bolivarianos. Bon pa splika esaki tambe pa loke ta trata beisbòl e selekshon aki ta e Un di e dos selekshonnan ku lo ku lo representá Kòrsou den kompetensianan den e simannan ku ta bin aki, paso ta un grupo ku ta konsistí di algun hóben pelotero profeshonal, anto tambe ku algun pelotero di nos beisbòl dòbel A. Pero awe meinta un delegashon a sali ku ta bai representá Kòrsou den Kopa Karibe i nan bo tin un hugadónan un tiki mas veterano, mas konosí, mas establesé ku lo bai efektuá e torneo aki. Tin un grupo di profeshonal i tambe di dòbel A ku lo bai e torneo di Kopa Karibe ku ta tuma lugá na Bahamas. Esei ta bon pa splika tambe, por ehèmpel esun na Peru awoki den Juegos Bolivarianos ta manehá pa Sorek Liberia, miéntras esun ku ta bai Bahamas ta manehá pa Carlos Pineda. Anto un grupo, dos pa tres hungadó, ku ta na ku ta na Peru awoki ta bula tambe bai Bahamas pa asina partisipá den Kopa Karibe. Esei ta djis pa splika bo, mester bo mira hopi hende mira tin dos selekshon, esei ta e splikashon. Kòrsou a traha dos selekshon pa partisipá tantu na Juegos Bolivarianos i tambe Kopa Karibe ku ta bai kuminsá Próksimamente. Di beisbòl nos ta sali awor pa vòlibòl. Nos selekshon di vòlibòl U 21 ku a partisipá na Juegos Bolivarianos esaki manera FDOC a splika ta pa asina nan gana eksperensia pa nan por partisipá den torneonan ku ta bai tuma lugá otro aña. Nan a enfrentá algun selekshon di senior. Nan a efectua cuater partido, nan no a gana niun, nan a perde tur e partidonan aki tres nada. Na era nan tabata tin chens pa bai cu medaya, pero nan a cay y keda cortico atrobe wanneer bisa bo tres nada y nan a keda na ultimo puesto entre e cuater paisnan cu a participa den Juegos Bolivarianos pa loke ta trata e disciplina di volleyball. Bon si cu manera e plan ta pa nan lo haña experiencia di e tipo di Kompetensia aki pa otro aña nan por usa esaki den kompetensianan di nan edat, mirando ku nan ta U 21, nan por usa esaki pa asina por duna un mihó papel den e kompetensia ku nan ta bai duna otro aña. Pa loke ta trata esaki tambe nos por bisa bo di Juegos Bolivarianos, e gran Glenk Antonio ku den ultimo kompetensianan regional a logra medaya pa Kòrsou, E úniko atleta ku a logra medaya pa Kòrsou den último kompetensianan. E ta e te atrobe representando Kòrsou e biaha aki den Juegos Bolivarianos. E ta bai e ta bai den obviamente su disiplina ku e ta dominá ku ta bulamentu altu. Anto e tin ku enfrentá dos atleta kolombiano ku ta den e disiplina aki pa wak ku e por bin ku medaya. E ta un gran faborito. Ban spera ku tur kos kanda bon. Pa Glenka por logra e promé, Glenka ta den kasi práktikamente tur e kompetensianan ku ta bai, el a logra esei, e promé yu Kòrsou pa logra medaya den Juegos Sudamerikanos, e promé yu di Kòrsou pa logra medaya den Juegos Sentroamerikano i e ta awor e promé yu di Kòrsou ku tur probabilidat pa logra un medaya. Pasobra ta tres ta kompetí, e ta bai gana medaya pero ban spera ke por kohe e medaya di oro den bulamentu altu di dama. Esei ta un recap pa bo loke ta trata Juegos Bolivarianos, pendiente pa obviamente actuacion di baseball y tambe Glenn Cantonio cu awe mitar y cuater lo ta den accion aya na Peru. Y cu esaki nos ta cera e parti aki di Juegos Bolivarianos y nos ta bay awor pa un break. Ora nos ta bek nos ta bay tira un bista riba e mundo di NFL hunto cu Terence Corasol cu un beki ta hunto cu nos. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa woo! Ya mi a registrá kaba. Na unda? Mi casa woo! Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. Y nos ta bek den e programa, nos ta bek akinan cu Cayente di Wega y nos ta bay awor aki den mundo di NFL. Kaminda nos ta bai tira un bista riba tin basta kos interesante tumando lugar den e NFL. Yegando e rekta final di temporada, kaminda nos tin por ehempel pa papia riba e ekipo di Dallas Cowboys ku mester bisa wak nan tin tur nan trabanan pero dos viktoria konsekutivo kontra e finalistanan di Super Bowl aña pasá. Nan a gana Philadelphia Eagles, nan a gana Chiefs tras di otro. Bo tin e ekipo di Patriots tambe ku a bira e promé ekipo pa yega djesun viktoria e temporada aki. Dus tin basta kos pa papia riba dje manera, por ehèmpel Eagles ku Chiefs tambe. Kiko ta pasando ku nan? Nan dos ta den kontienda atrobe pa yega Super Bowl. Nos ta tin basta kos interesante pa papia ku bo riba e mundu di NFL ku ta drentando manera mi bisa bo su rekta final. Anto ku hopi hopi Papia tambe di Shedeur Sanders, kiko debe bira e su futuro ku Browns. Nos tur sa e diferente kosnan ku tabata tin fe ora el a su draft, el a keda di draft durante e temporada tambe ke no tabata haña oportunidat, e ta e third string quarterback i konsekuentemente awor bo tin e realidat ku el a haña su oportunidatnan, pero esaki lokual el a demostrá te ainda e temporada aki ta Ta sufisiente ku e ekipo di Browns por dun'é e oportunidat òf eventualmente e por bai un otro ekipo. Kiko ta e futuro di Shedeur? Kiko por pasa kuné? Anto tur eseinan nos ta papia ku bo awe. Nos ta wak ku nos ta e Terrence un bek pa nos kombersá kuné. Pero obviamente tambe den e kaso aki bo nos tin pa papia riba ken ta eigenlijk esnan den kontienda pa yega Super Bowl e aña aki. Nos wak ku nos paña Terrence huntu ku nos. Terrence, felis dia! Kon ku bo sta? Hey Carl, felis dia! Nos ta bon, nos ta bon. Oye, nos ta papia, mi ta introdusí e parti di e e par di tópiko interesante. Ban ban kuminsá ku Dallas Cowboys. Nos tur sa America's Team, pero un team ku tin hopi krítika kon Jerry Jones ta maneh'é, ku tur su tur su konan hungadó a bai, pero en fin, un tin un realidat sí. Cowboys a gana e finalistanan di Super Bowl den simannan konsekutivo. Ta un señal positivo den di pa fanátikonan di Cowboys òf ta ya ta dos viktoria simpel e ta? No, no, mi ta kere, mi ta kere e ta ègt un un señal positivo pa pa Cowboys. Mi ta kòrda simannan anterior, mi ta kòrda siman pasá mes nos a analisá Cowboys un tiki anto nos tabata bisa nan problema tabata nan defense. Anto eigenlijk esei ta keda nan gran problema. Nan a gana dos team manera bo ta bisa ku a sali te ultimo dos kampionnan di Super Bowl. Esei pa bo pa bo propio propio zelfvertrouwen e ta e ta e ta nifiká hopi. Bo komprendé? Pasobra bo ta bo ta bo ta mira ku bo por gana un team ku eigenlijk ta un team Contendiente pa pa yega Super Bowl. Bo comprende? Anto si bo por haci esey, ya esey ta nifica hopi pa bo caba, bo ta laga bo hungadornan ta kere mas den nan mes, anto asina bo ta dal e next step. Mi tabata wak den e statsnan di di Dallas, nan ofensiva hunto cu Dak Prescott na cabe, Nan ta nan ta gewoon dominá NFL. Esei no ta Dallas Cowboys su problema. Dallas Cowboys su problema no ta ofensiva, nan ta den den yards per game nan ta number unu, den points per game nan ta number dos. Ke men nan ofensiva ta hopi bon. Nan tin basikamente e mihó duo di right wide receiversnan den NFL. Ke men nan ofensiva no ta problema, nan problema lo ta bai ta nan defense. Anto e lastu dos weganan, no ku nan defense tabata elite, pero nan defense a logra wanta sufisiente pa e ofensiva ku nan tin brutal ei por a logra tòg gana e wega pa nan. Anto den den e NFL moderno aki bo ta mira ku si bo tin un ofensiva ku ku pasobra antes tabata hopi defense tabata gana tabata gana Super Bowl pero awoki bo ta mira hopi ku e wega a evolushoná anto bo mester tin un bon ofensiva. Mi ta kòrda ma ma lesa anto pasobra ya natuurlijk e tempu ei nan ta tempu ku mi tabata nasé ni nada pero teamnan ku ofensivanan Hopi mediocre pero anda tin un bon defense tabata yega gana Super Bowl Bo ta papia nan. por ehempel manera un Steelers, Steelers tabata tin e koe Steelers tabata logra Ravens tur a yega einan ku Juist. elite defense. Bo tin rason, bo tin rason. Steelers sigur ta un di nan berdad anto nan tabata gana ku elite defense pero awendia bo ta mira ku e wega a evoluciona asina tanto ku bo mester tog tin un ofensiva na luga, un ofensiva tog ku por tene bo den wega anto pa bo por pa bo por logra. Anto mi ta mira, mi ta mira pa Cowboys por wak ta para e standings nan mi wak e ta number ocho ke mi nan ta net Pafó di playoff, nan ta bai hunga weekend aki, nan ta bai hunga kontra Detroit Lions ku ta riba nan, ku ta number shete, nèt e último playoff spot. Anto mirando kon nan ta bayendo, mi ta kere nan ta den un posishon pa gana. Nan ta ègt, nan ta ègt den un bon, den un bon draai, nan ta kerendo den nan mes awor aki e ofensiva ta manera bo bisa bo on top. Anto e defense so tin ku purba tene nan mes honesto pa duna e offense un chance di gana e wega pa nan. Dus mi ta mira, mi ta mira un hopi, un futuro briyante, of ya briyante ta un palabra grandi, pero mi ta mira ku kos por sosode, kos por sosode sigur sigur na Dallas. Papiando di kos ku por sosode, nos tin bai New England. Mi ta kere, mi mes ta un fanátiko di New England, hopi hende no spera e kos aki, tabata tin e e lus ku wak Go ta bai, Tom Brady a bai, anto ku e e lokual e a hasi ku nos no por hañ'é bèk, ku ta bai dura un tempu, pero mas lia ku hopi hende a spera, New England Patriots ta e best team in NFL. Nan ta e promé team pa yega djesun viktoria, djesun ganá, dos pèrdí. Bo ta kere, Terrence, nos papia bia pasá, pero awoki sinceramente bo ta kere nan por hasi un deep playoff run, yega un un championship game, yega Super Bowl mes? Manera bo bisa, go ta bai, go ta bin. No, esei ta un joke di loke mi a bisa siman pasá. Drake Maye, e new goat, bo sa kon, pero no, Drake Maye ta hungando bon. Drake Maye ta ègt hungando bon. E no ta laga fansnan di Patriots mes kòrda riba Tom Brady den sentido di ku wak un quarterback ku nan ta tin i wak kon den kon abou nan a kai. No, el a trese nan bèk komo team relevante, nan ta kompetí. Nan tin rèkòrt di 11-2, nan tin ku tene kidou ainda ku Bills, Buffalo Bills sí. Paso nan tambe ta 8-5, cual no ta imposibel, pero mirando con Patriots hungando, mi no ta mira nan perde e liderato dje division ey. Paso esey ta nifica cu nan ta bay perde segun mi tur wega cu nan sobra, algo asina, ke mi no mira esey pasa. Patriots. Wak, ora bo ta bon goberná kal tur kos ta sigui, bo comprende? Temporada di baka goro, baka flaku. Temporada di baka flaku nan lo dura tiki, anto temporada di baka goro nan lo bin bek. Bo comprende? Anto Patriots bon goberná dor di nan doño Kraft. Keme esei no ta nan problema. Anto pa pa mi responde e pregunta ku bo a puntra mi riba ku ku nan lo skope leu den den e aña aki. Bo sa, aña pa siman pasá nos tabata papia anto mi a bisa bo ku mi ta mi ta mi ta mira nan hopi yòn por ta nan mester di algun piesa aki aya tòg pa por logra e aña aki. Pero bo sa kal mi a bai sinta analisá vooral AFC. Den AFC no tin un team ku bo ta bisa esaki ta e team. Bo sa manera ultimo añanan nos a tin Kansas City Chiefs ku bo ta bisa ok esakinan sigur ta yega final di AFC i ta yega Super Bowl. Pero e aña aki no tin un team ku bo ta bisa ta imbatibel. Dus e ora ei. Bo sa mes ku nan por gana un wega, bo sa mes ku Chiefs por bai gana un wega eventualmente si nan yega pasobra Chiefs ta Ta un sombra di locual nan tabata ultimo tres temporada. Juist, juist. Anto ora, ora bo analis'é dje manera ei, cu e men ainda teniendo mi, mi opinion cu m'a duna siman pasá di cu nan falta algun pieza, pero, ok, nan falta algun pieza, pero ken t'e otro team pa bati nan saca afó? Denver tambe tin un bon record, pero si bo mira Denver, Denver a gana Mas ku mitar di nan weganan òf mitar di nan weganan básikamente ku diferensia di tres punto, sea nan skòp un field goal pa gana wega òf nan a para un un atake ku nan lo a pèrdè wega, nan nan a gana e wega pasobra nan a para e atake den final. Bo a komprendé ke men nan tambe ta manera Nan nan a ta gana nan weganan contundente. nèt nèt. Dus e ora ei mi ta manera ken ta e team den AFC ku por bati ku por stòp ku por stòp New England di yega final di conference òf in ieder geval nan por yega Super Bowl. Dus teniendo esei na kuenta mi ta kere ta hopi sigur, no hopi sigur no, mi ta mi ta kere tin hopi chèns ku nan por yega hopi leu. Nan por yega hopi leu paso nan tin nan tin nan running game a kuminsá funshoná. E guy ku nan a draft, Henderson ku nan a draft e aña aki a kuminsá haña e way, na el a kuminsá figure su mes out. E nan a kuminsá haña un running game pa yuda Drake Maye tambe pasobra si bo no tin un running game na dado momento nan ta figure bo out bo passing game. Dus esei tambe a kuminsá bin ariba kiba nan ta birando mas kompleto I no tin un team pa stop nan o bisa un team solido dus mi ta mira nan yega leu mi ta mira nan yega leu sigur sigur. Promé bo bai, bon pa nos tira un bista, e ta, ya, e ta keda un, un algun tópiko, básikamente for di dia ku el a keda di draft, ounke ku no tabata un gana, e ta keda un tópiko, i mi ta kere awor ainda el a haña su chènsnan. Kon abo ta mira e e chènsnan di Shedeur Sanders? Kon bo ta mira su chènsnan pa sigui haña oportunidat i kon bo ta mira kon el a El a atendé ku tur e kos, e situashon awoki ku el a haña chèns hunga. Bo ta kere el a keda humilde? Bo ta kere e tin ku ku por ta kambia algu tòg den su manera di atendé ku prensa vooral ku e ta papia? Òf bo ta kere no, e ta hasiendo un bon trabou anto ku Browns tin ku dun'é mas oportunidat? Shedeur Sanders atrobe di loke m'a mira e siman aki atrobe. Pa loke ta trata talento di quarterback, pa hunga na e posicion di quarterback, mi ta kere e tin mas talento cu e guy Gabriel cu otronan tin cu ta hungando quarterback. Dus, pa loke ta trata talento, mi ta kere e merece mas cu esey. Pero nos tur sa den deporte elite y vooral na Merca cal, bo sa esey tambe, cu e coachnan tin hopi di bisa. Nan ta mane. Nan ta mane casi doño di e team. Ke mensahe mane e coachnan si nan bisa cu nan no ta haña bo tin e actitud corecto, aunke con bo talento ta bo no ta haña e chance. Bo comprende? Wak, Shadur Sanders ta loke e ta. No, esey no tin por cambia. E tin un caracter, e tin un, tambe con uno bay bisa nos bay cambia bijvoorbeeld Cristiano Ronaldo ta come over arogante, no, no su bay cambi'e, no, nos tur sa cu e guy ta asina e ta, anto ora ey e no ta bay cambi'e, e tin cu solamente cu su performance e tin cu zorg di back up loke ke ta papia, bo comprende? Un cos si, nos a mir'e ta purba di ta humble, di ta di ta mas mi por cay riba e palabra for aki, anto esey. Sí, mas humilde, sí. Anto esei ta, esei mi ta kere ta traha den su fabor, paso e coachnan ta mira ku e no ke bin hunga e star, e no ke bin hunga e hòmbu, e no ke bin hunga e ken e ta ku ta yu di Deion Sanders, e no e no ke bai hunga esei. Pero tin un kos sí, e tin su propio personalidat, e tin su propio karakter, dus esei tòg e no por E no por tap'ele completo, bo a comprende? Anto mi ta kere, dor di ke ta haci un esfuerso toch di ta un tiki humilde, mi ta kere e coachnan ta tene esey na cuenta. Mi ta kere, wak, e no a masha bon laatste wega ey, pero no ke ta malo tampoco, pero nos lo tene na cuenta si cu Cleveland no ta un team tampoco bon, ke men nan tin un offensive line na lugar cu por duna e guy aki un chance di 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 demostra. Nos por mira cuanto influencia bijvoorbeeld un offensive line tin. Sí, un Quarterback offensive nan cu line. sí Um, ultimo añanan no tabata um perform nada manera guynan manera Bryce Young cu nan tabata sí, casi anto e keda sali optionnan, p'e e goal. running, e, e combinacion di eh, e running, e running game, e, e, e wide receivernan, su sec, um, e, e ta gewoon débil. Wak, basicamente es, e secondary di mas débil ta luci bon contra e wide receivernan, tight endnan di Browns. Dus, wak, no ta cu tin hopi arma tampoco. Wak, un bon quarterback mester por tin e dinamica di tin un, un running game cu e por haci uso di dje pa e, e, um, fake tin ora cune cu, ey, mi ta bay usa esaki, pero e no tin ni esaki. Esaki ta, pa bo saca algo fe ofensivo di Browns ta basicamente riba talento, abo como quarterback tin cu bay crea. Anto tin bia e cos ey, nos ta sinta pafo wak, pero e ta dificil, e ta dificil. Si bo no tin arma, si Tom Brady no ta tin arma, no ta tin Gronk, por ta Tom Brady no ta ta tur, tur bia, Randy Moss, tur hende nan a hunga hunto cu Tom Brady. Bo ta un bon quarterback, Pero e ta yega e kaminda kaminda bo armanan tambe ta deci ta ta determiná kon bon bo por ta. Sí, sigur. Mi ta mi ta kere ba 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 dale Martin riba kabecha klabo. Mi ta kere nada mas pa añadí. Manera bo ta bisa, i bo por ta kon bon ku bo ta, ante ku e ta konta pa tur deporte tambe. Si bo ta bon, si bo no tin e e e piesanan pa yuda bo pa bo por pa bo por saka bo wega, e no e no ta bay gosa. Pero mi ta kere si, mirando loke nan tin den na kas, mi ta kere lo ta kumini nan. Esaki ta papiando atrobe djafó, nos no sa kiko ta pasa paden, pero papiando djafó. Mi ta kere ta kumini nan tòg bai ku e tin e tin e e tin e e e laga nos bisa e tin mas potenshal ku ku e guy Gabriel anto e ora ei mi ta kere lo ta kumini Cleveland den nan den nan fabor pa nan bai ku pa nan bai ku Shedeur Sanders pa futuro. Ban wak, ban wak, interesante. Nos ta keda asina, nos ta bai wak kon e week aki ta bai desaroyá. Nos ta tuma kontakto ku bo otro siman atrobe ku poder di Dios. Nos papia un tiki di NFL tambe, pasobra nos ta den rekta final, hopi kos por pasa. I nos ta bai yega wak ken ta bai playoff i ken eventualmente lo yega Super Bowl e aña, otro aña hunga den Super Bowl pa e titulo di NFL. Kal, bon, ora ei nos ta tende di otro otro siman. Ku Dios ke. Esei tabata Terras Corozal. Nos ta papia ku un rato riba NFL. Hopi par di topiko interesante. Otro siman nos lo wak ku nos tin Terrence atrobe. Mesun kos ku nos tin tur nos insidernan di praktikamente tur deporte riba nivel internashonal. Nos tin Clinton Quirindongo pa beisbòl, nos tin nos tin Nathaniel Willeman pa futbòl i ku nos selekshon, nos tin Giovanni Marcha pa Formula Uno, anto bo kabi tende Terrence Grosol pa NFL i nos tin tambe Patrick Dania pa NBA. Praktikamente tur deporte nos ta tira un bista riba dje ku bo huntu ku esnan ku nos tin lokal tambe. Esaki ta kayente di wega, nos ta trese esaki pa bo ku mas espasio pa nos sigui krese den pa loke ta trata e mundu di deporte. Pasobra esaki ta e plataforma di deporte ku nos ke brinda abo aki na Kòrsou. Danki pa bo sintonia atrobe. Nos ta keda te akinan pa awe i nos ta bisa yori te mañan ku poder di Dios.